abakinyi ba étranger bose baza n'abantu bafise ikintu kinini baje guterera mu migwi bajemo muri championnat bajemo ndetse no kuri ku bakinyi basanzwe bari ngaha muri championnat n'abakinyi babizi haro no muri minsi ariko arigenza neza gose Boissy haraje ba Matage haro ba Petit Parish haraje Magreen mukinyi yigenje neza mpuze iheze n'abakinyi ba Majoke dusanzwe tuzi bafise amazina manini sinovuga ngo numwe ariko n'abakinyi bose babizi kandi umwe wese afise ikintu gitandukanye ko n'uwundi ushaka kumwigirako umwigirako. Nitwa Bujeje Romis sanzwe nkina basketball urunani basketball. Bujeje Romis navukiye mu ntara ya Cibitoki muri commune Rugombo benshi bon aho bita ku ry'umunani kuri centre donc natanguye gukina basket by'abana batonya nk'uko abandi bose baza ku kibuga hama mu nyuma ndabihagarika nja gukina football hanyuma nayo ndayihagarika bivanye nuko nari ntanguye kumera nk'uba muremure subira gukina basketball. Abambere twakina basketball barunganwe bw'iwanje abo twangana abo twakuranye hama niho aho naho ramba byasa nkaho duhinduye ibarabara bova ku barabara rya mbere ukaja ku rya kabiri kike barabara rero nibyo nasanze hariko abana benshi bakina football canke na football bya basket ndabihagarika nabo nyene rwarunganwe bw'iwanje abo tungana hanyuma ntanguye kuba muremure niho byatanguye kugorana cyasubira gukina basket. Tugiye basketball yari ikomeye mu Cibitoki ndibuka ico gihe n'andi ma equipe yaraje yarigeze kuza gukina amafinale mu Cibitoki yarigeze kubera amafinale ico gihe hariho basket yari ikomeye ego hariho bakuru bacu bayikina ego ama inter scolaire ibintu n'ibyo basket yari ikomeye ico gihe harabayikina. Abasa nk'abari imbere yacu nk'abadusumba bari benshi bamaze kuva mu Cibitoki bazi Bujumbura abandi bamera nk'abaja mu mahanga bisa nkaho basket itakirimwa abantu benshi gose ama equipe atagisohoka gose nk'ico gihe twere twasohoka dusohotse muri interscolaire niho nigeze no gusohoka 2014 ego nasohokanye na equipe provinciale yo mu Cibitoki tugiye gukina zo bita kera ngo zari zo muri interieur ego twatangwa championnat interieur hama zibaye zambere zigasohoka zikanakina championnat national donc nagiye ni muri interscolaire niho nashoboye kuronka ishure njaho kwiga kw'Ingozi Don Bosco ni naho naciye mbandanya umugwi w'Ingozi wa basket kubandanya gushika niho parcours yanje yahereye muri sanze. Narakiniye Don Bosco nakina na Lycée Dirac. Lycée Dirac imashoboye gutwara n'igikombe ca interscolaire ego twashoboye gutwara igikombe ca interscolaire. Icyo gihe mu mashuri utwaye interscolaire warasohoka ugasohoka igihugu byarashitse muri Lycée Dirac. Kuri Lycée Dirac ntivyashitse uko yari periode byasa nk'ivyahagaze byaciye bihagararamo ntivyashobotse ko duseruka. Kuri Lycée Dirac namanutse mvuye muri Don Bosco candamanuka i Bujumbura kugira binyorohere kwiga no gukina canshikira umugwi wa Muzinga niho nashikiye bica biranyorohera kwiga nongera nkina ngahe Bujumbura. Muri Muzinga nashitse y'ubwa mbere 2017 niho bampamagaye mvuye Ingozi nje kubafasha military game
zari inkino zahuza abasirikare bo muri East Africa. Ego barahamagara nze kubafasha, yabereye no mu Burundi. Hama iryo higanwa riheze niho baciye bansaba ko noguma muri Muzinga, niho bansinyishije nk'umukinyi wa Muzinga, aho imyaka ibiri ya mbere donc 2017 2018 na 2019 nazikinye ndi Ngozi. Hama iyo 2019 nyene mu mpera niho nashoboye kumanuka i Bujumbura mu mugwi wa Muzinga, mbananiza i Bujumbura. Muri Muzinga nakinanye n'abakinyi hari abari basanzwe bamenyerewe, bafise amazina bakinayo kera, donc byari ibintu bigoye. Uvuye ruguru byasaba kubanza kurondera ikibanza muri ekipe, kuronka umwanya wo gukina. Bon, sinovuga ngo byarangoye gose, ariko sinovuga ko byanyoroheye, twasanzemo abantu babizi, bamwe mu bo twakinanye uko isezo zagenda ziregera imbere bagenda baravamo bahagarika gukina, ariko n'umwanya n'ama responsabilité yagiye ariyongera muri Muzinga. Maze kuva muri Muzinga naciye nja muri Dinamo Basketball Club. Muri Dinamo Muzinga, bon, navuye muri Muzinga ngiye muri Dinamo kugira bon ndabe ko notera imbere muri basket, donc muri carrière no mu buzima byose hamwe bifatanye. Niho nashoboye kuja muri Dinamo, yari ekipe niniya, umva ni ekipe yagwanira ibikombe, ekipe yasohoka. Umva naho nyene byari bya bindi bisubira kugaruka, gusubira kugerageza kuganya ikibanza nawe muri ekipe. Ego naragerageje ko twakina n'abakinyi bari bakomeye, naho nyene hariho benshi twagiye turakinana, ko imyaka igenda yagiye irahera bagiye barahagarika gukina. Ego byasa nka yari parcours igomba kumera nk'iyo muri Muzinga, usivye ko muri Dinamo yari ekipe nini, ariko navyo nyene byasa nka bimwe. Ego hari izindi offre nayo naronse, nayo nanaciye muri Kene mara iminsi ntivyakunda. Izindi zobo abandi n'abantu mwashobora kuvugana ku ruhande, karaba kajongo karaba igishobora kugufasha muri carrière yawe, cyo korohera bivaye n'ama objectif ufise. Ego nayo nazironse. Muri Dinamo ikintu canezereje cyane, ikintu nakuyemo nuko yari equipe nini. Cyambere cyo nashoboye gutera imbere muri basket, donc mu rukino sinzi ukuntu bivuga neza. Ndahindura uko nahora nkina, ni byinshi byahindutse ndi muri Dinamo. Experience uko nakinyanye n'abakinyi benshi, abakoce benshi babizi bavuye mu mahanga, umva nahakiri ubumenyi bwinshi cyane mu kibano ndetse no mu kibuga. Yego Dinamo twarasohotse, twageze gusohoka Road to Bar, bya bar twarasohotse Road to Bar, turasohoka Elite 16 no muri bar twarashitseyo. Eko twashitseyo naho bitakunze ko tubandanya ngo dushike kure, ko twarasohotse. Ni ibintu bibabaje kuko niho nibaza ko ari ihangiro ry'abakinyi benshi bo muri Afrika, mbese nabo hanze uko siga bo hanze, uko nibaza ko ari higanwa rikomeye cyane ryugurura imiryango abakinyi benshi. Donc bidakunze wamaze kuronka amahirwe yo gushikayo ariko nturonka amahirwe yo kubandanya, ni ibintu bibabaje, yego. Yaza ko ibihe vyiza vya mbere novuga ari ivyo gusohoka, ko nivyo nico cifuzo ca mbere nashaka gushika ko. Nibaza ko ivyo bihe vya mbere vyiza no banaragize ivyo gusohoka, ko vyari bimwe mu ndoto zanje.
Sinovuga ko ari bibi kuko n'ibintu bishika muri kariyere y'umuntu, imvune n'iki si ibihe bibi, ariko ni ibintu muri vyabaye nk'ibimpagarika, imvune, ego nico. Experience yarimo nuko tumaze kujana n'urunani, ego si irya mbere nari ngiye najanye na Dinamo, ariko experience yarimo nuko umwanya wo gukina wiyongereye, umaze kwiyongera kandi usivye n'ivyo n'urukino rusa nk'urwari rwahindutse, ama equipe menshi yari yamaze gutangura kubishiramo inguvu, donc abakinyi twahura mu bihe biheze sibo twasubiye guhura ico gihe. Ego ni experience yindi naronse, baza ko nunguye ubumenyi cyane gusumba igihe twari twacanye na Dinamo. Oya, kirya gihe nta na kimwe twari bwavugana n'urunani, sinabwiyumvire kuva muri Dinamo, kuko hari hakiri kare, nari ngifise umwanya munini ndi muri Dinamo, ntihari bwagere ko ndavyiyumvira kuvayo canke ngo dutangure kuvugana n'urunani. Ariko twavuga ko igihe mwamaranye hariya cakongereje motivation yo kuja mu runani definitive. Oya, ko sinari kubivanga, nshobora kuvanga guhindura umugwi no gukirira umugwi. Natezwa kubanza kwifokasinga kw'ivyo vyari bintwaye vyo gukina iyo road na XS. Ni ibintu biba bigoye, si ukuvuga ngo kuva mu runani uja muri Dinamo, ama equipe yose, equipe ushoboye kuba wamaramo igihe kirekire, si ibintu biba vyoroshe kuyivamwo, biba bigoye. Ariko vyose nishobora kuraba ico ukeneye mu buzima, ushaka gushika he mu buzima, muri kariyere yawe, ushaka kariyere yawe kigera he, ego vyose n'amashwa ugira, kandi ndibaza ko udashobora kuvyita ibigoye kuko nishwa uba ubona ko ari nziza kuri wewe n'ico ushaka. Ego relation yanje ndabona usivye ko utakimana umwanya munini kumboza uko mba ndi mu bindi, ariko ndabona nta cyahindutse, abagenzi bacari babandi, turacaganira kwa kundi. Relation yanje nayo iracameze neza, nta na kimwe novuga ko cyahindutse. Ego nta ngorane nini. Oya, ntushobora kurogeta kuko byose biguma muri sport, kuko ni ibintu twese tuza gukina dushaka gutsinda. Muga naho buri kurakina ushaka gutsinda, ubu bizi ko no gutsindwa bibaho. Ufise ihangiro ryo gutsinda, ariko n'iryo gutsindwa uzi ko ribaho, naho atamahirwe menshi wari haye. Sinovuga ngo ico bwabuze, ni uko gusa mu nkino, mu bintu byose haburana babiri hagatsinda umwe. Ubu ihangiro mfise nuko noshobora kungura ubwenge hanze y'igihugu, nkaraba amashampiyona yaho ukuntu ameze hirya no hino, uko bakina. Ego iryo hangiro mfise. Ego ndamufise. Nibanga abantu ntibashobora kumenya ingene mukorana cyane. Ego ryari bari banga. Niveau ya basketball yo mu Burundi igeze ahantu heza, iryo hangiro biroroshe kurishikako, kuko naravye n'abakinyi bakina muri ligue yacu, urabona ko ari abakinyi bavuye kure, bafise experience, bamaze gushika kure mu bihugu bitandukanye. Donc parvenir kuba wokina muri championnat ufisemo n'icizere muri yo, biroroshe ko n'ibindi bihugu bishobora kwizera bikagutumaho. Bose novuga ngo n'umwe, ni benshi kuko abakinyi b'etranger bose baza n'abantu bafise ikintu kinini baje guterera mu migwi bajemo, muri championnat bajemo, ndetse no kuri ku bakinyi basanzwe bari ngaha muri championnat, n'abakinyi babizi. Sinoshobora kuvuga ngo n'urya kuko ivyo navyo bica bigorana bivayemo wese naho abona, ariko jewe aho ngeza sinovuga ngo n'uyu canke n'urya, ni benshi
n'amazina menshi mwaronse ngaha y'abantu babizi, hariho no mw'iyi minsi ariko arigenza neza gose Boissy, haraje ba Matage, hariho ba Petit Parish, haraje Magreen umukinyi yigenje neza mwize iheze, n'abakinyi ba Majok dusanzwe tuzi bafise amazina manini, sinovuga ngo n'umwe ariko n'abakinyi bose babizi kandi umwe wese afise ikintu gitandukanyeko n'uwundi ushaka kumwigirako umwigirako. Ambiance ya Maria indi mutsinzwe ntivyigera biryoha ntivyigera byoroha ko muricara mukiyumvira ati twategeza gushika aha, urumva nyene ko ihangiro ryanyu mutashoboye kurishikako, ariko nk'abakinyi muragerageza kubidigera hama mukabandanya n'ubikurikira. Bon, ni iciyumviro c'abantu nokwita nk'aba grand frère hariya mu Cibitoki biyumviriye, turaciga turavye niveau ya basket aho yari igeze mu Cibitoki vyasa nkaho yahagaze uko nta bajene benshi bakiriyo, hasigaye abana basa nk'abakiri batonya, benshi bariko baranakina championnat muri B, bariko baranigenza neza, ubu batanguye kubamenya, ryari baratsinze equipe yoruka gukina, ryari barayitsinze. Ihangiro ryacu ni ukubabona nabo, donc intara yacu yasubiye kugira equipe, yasubiye guserukirwa, yasubiye kubamwo urukino rwa basketball nkuko twebwe twakuze tubibona, niryo hangiro. Hama ntibigarukiraho, nkuko basket iriko iratera imbere tukabona nabo bateye imbere, hakavamo aba professionnel nabo bagashobora gufasha abatonya babo. Turagushimiye. Murakoze cyane.